Phongasi chiri kisa sat sakao kai ne femeni jotno phung kaham ani sat sakao nai nege dinoro tinle satong bo phaika daktino taratari no aboni bagai tini ani syntax sunani moilyang tonghapu nongo tini ke thikyang ma tini syntax sunani kele khobor tongo phungo syntax ini orang bising habanya gede ma jatuh tanda wih tong kena omakan satsaga ni kum norok wase puro mia rokon nugui mankna tola ni kum tini gai ang satsaga o kajak nanya di satsaga ni kum masuk naik bali ya satsaga koi lamjak awan dis syntax subay kya ma kakang suka ya kelitung totolan nokro itu ngawang tahu mau kayak ani nogan ani kuai rok kuai bufang thaisuk bufang nokro na mau kayak ani second floor nih second floor ni kum ani channel no hamjagi tongkai ba like share tai subscribe khlai di norok no ani channel ni tui pai flaya hambai tai siba ya faro hambai.